Tuomas Vauri, auttorisaate. Tere hommikut, head Kagu Raadio kuulajad. No on sügis ja suure parane, ei saa nuriseda. Mul on täna uus külal, mitte uus, aga vana uus. Tere hommikust, Jüri. Tere hommikust. Jüri Varik, sina oled tubli matkaja, sa oled seda teinud 69. aastast, kui sa õppisid tipis. Ja 69. aastast, ehk 55 aastat sportliku matka tegelenud, miks sa just selle valisid noore mehena, 22-aastasena? See tuli mulle kuidagi ootamatult see pakkumine. Kuna ma tahtsin tegelikult noores seas saada geograafiks ka, siis matkamine tundus olevat selline valdkond, kus ma oleksin saanud ja ka elus sain väga palju näha erinevad maid, näha ja käia mägedes, näha imelisi paiku ja natuke tutvuda ka kivide ja üldse looduse peituvate varadega. No ütleme, et 55 aastat on väga pikka aega, et ära ei ole veel tüdinenud. Ei ole. Ja jõudu veel on. Jõudu veel on. Et noh, pojad küll ei luba enam üle 2500 kõrgusele mägedesse minna, aga noh, ega ei peagi nii väga kõrgele enam ronima, sest allpool on palju ilusamat on hea. Kui kõrgel sa üldse oled ronid? Noh, kõige kõrgem tipp oli mul Elbrusse. Ja noh, kui kõrge see on? 5690 või midagi taolist. Ilma apniku maskita? Ilma maskita. Ma olin puhkpilli mängija ja ma võisin minna kuni 7 kilometri kõrgusel ilma maskita. Aga käisid ei käinud? Ei käinud. Ja. Mont Blancil käisin ja Klutsi otsas olen käinud. Kolme mäetipus olen käinud. No, sina oled tänaseks siis kokku juhtinud 106 raskusastmeni matka, neist süstamatku ka veel, süstaga ka veel tegeled. Enam ei tegele, nüüd on kanuu ja kanuuga ka olen vähe sõitnud, sest üksi ei jõua teda eriti auto peale tõsta ja noh, ei ole ka sellised inimesi, kes väga julgeksid jägede peale kärstikesse minna. No suusamatku oled sa ka teinud 12, ja. Et oled siis selle meie kõiki poolt armastatud Otepa maratoniga läbi käinud. Ühe korra, jah. Esimesele suusamatkale minekuks proovisin ära. No tooks palju, siis oli 63 kilometrit. Jah, umbes see. Ja, said 10 tunniga hakkama. Oi, natuke kiiremini. Kiiremini, no see on hea aeg, mina päris ei saanud. Aga siis sa oled korraldanud 176 lühi ja välisööbimisega matku. Ja. No see on selle kõik selle 55 aasta jooksul. Jah. Raskusastmetega, mis see tähendab? Ekstreemsed rodad, mis asjad need on? Raskusastme matkad on pikad matkad, kus on siis need matkad jagatud raskusastmeteks 1-5. Nõuka ajal oli kategooriateks 1-6 kategooriate. Nüüd on nad astmetena ja iga astme puhul siis on sõltub mitu ööd päeva on see matk, kui palju kilomeetrit selle aja jooksul läbitakse, millised kõrgusi vallutatakse või kui rasket kärestikega jääd, millel sõidetakse. Aga ütleme, et omal ajal sai rohkem mõõda, et Venema on sul otsas lõpun läbi käidu enne su liit, kuidas teda kutsuti tookord. Jah, Venema on mul praktiliselt tõesti läbi käidud neid kohti, noh, ikka leiab, kuhu ei ole jalg sattunud, aga noh, Kamtsatka on läbi käidud, Kurilid on läbi käidud, Jakuutia, Polaar Uuralid, Putorana Polaarjoone taga, need on läbi käidud, noh, rääkimata Karjalast ja teistest siukstest kohtadest. Aga noh, nüüd kui Eesti Vabariik tekis 1991, siis oled sa saanud palju välismaal käia, et kas kõik Euroopa Liidu riigid on läbi käidud? Kõik ei ole. Ei ole sattunud Maltale ja ei ole sattunud Iirimaale. No siis on väga hästi ju. Mina ei saa sellest unistadagi. Aga laia maailma, Ameerika. Ei huvita. Ameerika ja Hiina ja India ja need ja Afrika, ausalt öelda, ei tõmba mind. Ma ei tea mille pärast, aga ma olen välistanud isegi sooduspakkumised ja kuhu oleksin tahtnud minna oli Alaska. Grupp tahtis mind väga gruppijuhiks, aga mulle oli nõus isegi makstama pool kuludest kinni, aga rahapuudusel ma loobusin sellest ka.
No ütleme nüüd, ma kuulsinki, et kui sa matkad oma gruppiga, kes selle gruppi kokku parad, sina või? Praktiliselt panen mina. Sina pead gruppi kokku ja kui suur see tavalist on? No oleneb sellest, kuidas matka minna, kui automatkadele või jalgsimatkadele või mägedesse, et tavaliselt on noh, 6-13 inimest. Ja ütleme, kes selle rahastab? Tuleb kuskilt abi ka või võib kõik oma taskust? Kõik on oma taskust, iga, meil on kokkulepe, et iga üks maksab kõik oma kulud ise, seal hulgas ka mina maksan kõik oma kulud ise. Kas ja. Ütleme, selle matka on mingi organisatsioon, mina ei tea, mina ma pole ühtegi meetrit matkanud, et kas sellel on mingi organisatsioon, kus te siis kõik koos käite, kui vaja on käia või on kõik selline maakonniti? Tegelikult viimasel ajal minu gruppis on matkajad nii Pärnust, Tallinnast, noh, Järvamaalt igal poolt üle Eesti. Need on vanad tuttavad, kellega ma olen väga palju koos käinud ja keda ma täielikult usaldan. On sattunud ka mõni tundmatu isik minu matkagruppi, aga kuna Kreeka matkal mägedes oli sattus gruppi üks inimene, kes oli väga siukene impulsiivne ja sõjakas ja ta ei saanud gruppiga läbi, siis ma enam ei taha pingeid oma gruppides, sest kuigi ma kelleltki ei võta ühtegi senti tasu gruppide koostamisel ja ka matka ettevalmistamisel, siis ma ei taha ka gruppis näha pingeid. Et kas mingi organisatsioon on nende matkajatel või? Üle Eestiline? Üle Eesti on Eesti Matkaliit, aga viimasel ajal ma ei ole näinud, et see Matkaliit eriti huvi tunneb. Kuni 2019. aastani sai registreerida kõik matkad Eesti Matkaliidusse, aga pärast seda enam ei ole ka Matkaliit huvi tunnud matkade juhtimise ja korraldamise vastu. Ja olen püüdnud anda noh, informatsiooni matkade teostamise kohta Põlva spordiliidul, aga tundub, et ka seal ei tunta selle vastu huvi. Et maakonnas ei ole ka? Maakonnas on Põlva spordi või see Põlva matkaklubi, kes küll tegeleb, aga ma olen ka selle üks liikmeid, aga kõiki matkuma tegelikult siiski viimased paarkend aastat olen teinud oma spordiklubi all. See on oma spordiklubi? Jah. Spordiklubi Sundome, mis oli algselt karateeklubi, nüüd on ta laiemaks muutunud, nüüd tegeleme lisaks matkamisele, oleme teinud karateega, noh, mul on... Sina ka veel või? Ma enam aktiivselt ei tegutse, aga enda lõpuks ikka... Aga jalg ninastel kõrgel tõuseb või? Noh, ikka tõuseb. Ninas kõrgel, siis olge oma mees. Jah, et... 77 aastaselt. Jah. Ja tegeleme rahvatantsuga, tegelesime ka nagu etenduste lavastamisega poeg Indreku autoritöödena. Tegelesime ka ja tegeleme pallimängudega, tänava korvpall, rannavõrkpall, ühe sõnaga spordialadega, kus me ei pea saali eest maksma. Et ütleme, et sul see oma mis ta oli Sundome on see, millal ta loodis? Sundome on saanud tegevusloa 2001. aastal 6. veebruaril. Ikka väga pikaajaline. Jah. Moostes alustasite või? Treeningutega alustasime Moostes, aga kogu tegevus on siiski meie kodus saanud, kus me oleme ka kõik need vajalikud koosselukud pidanud, oleme jõulupühasid pidanud kõigi nende matkajatega ja tantsijatega, kes kohal on tulnud. Ja aasta lõpus oleme korraldanud nii jõulumatku kui aastavahetuse matku, millele järgneb siis väike koosistumine ja noh, ka õnne tina valamised ja et jah, seda me korraldame. Aga palju seal liikmeid on? Praegust on jäänud liikmeid kuskil 70 ringisse. On see mingi liikmemaks? Ei ole. Ei ole. Ei ole. Aga seal, kust te raha saate? Raha või? Noh, me teenime ise natukene, kui ma tööl käisin, siis oli lihtsam. Sai palgas palju tehtud, nüüd on pojad natuke ise panevad raha.
noh, oleme ka valla käest saanud toetust, mida me, mis puhul peamegi valda tänama, et ei ole meid unustanud ja ikka toetab meie tegevust. See on Põlva vald. Põlva vald, jah. Ja noh, mõnikord ka on mõne ettevõtte, eriti Tartumaalt leidsime palju toetajad ettevõtteid Järvamaalt, kui ma Ambla vallavanem olin, siis Järvamaal toetasid väga paljud ettevõtted meie klubi tegevust. No poeg Timo on juba ka teinud 20. raskus, sina tõita siis või tahtis ise? Nagu isa, mina panin oma poist maadla, ma ei küsinud, aga kas sa tahtis ise või sa innustasid? No eks ta võttis võibolla eeskuju mingil määrale. Ja kuhu ma teda viisin, oli küll karateetreeningut. Kas Põlvas olid juba karate või? Oli. Vado klubi oli Põlvasse. Ja ma tahtsingi, et see karate läks spordikooli alla, selle nimel sai palju sõditud, aga tulemus oli see, et läksin tollase karateetreeneriga lihtsalt traksu natukene. Ja tulemus oli see, et pidinki tegema endale spordiklubi sundome, et oma poigadele luua võimalused ka treeningutakse. Ja mõnemad pojad siis tegid karateed. Jaa. No te olete üks pikka kasvu, kus noorena olid see vähem 1,90 m? Jah, natuke üle 1,90 m. No ma vaatan, jah. Ja. Mida on veel järgi jäänud? Nüüd on natuke lühemaks jäänud, 1,88 m. Jah, et ja hakkasid siis ise ka tegelema? Ma, eks sa treeneri ei olnud, et sa ikka organiseerisid? No vaata, kui Timo läks... Tuli Ahvenemaal Vadokai karate Euroopa meistrivõistustel kolmandale kohale. Siis küsiti, et kes treener on, Timo näites minu poole pöidlaga. Ja siis küsiti, et mis vöö on. Ma sain ütelda, et siro. Mis see tähendab? Valge vöö, et vööd ei olegi. Ja siis oldi väga imestunud, sest tol momentil tõesti me treenisime kodus kolmekesi, mina, Indrek ja Timo. Noh, mina olin rohkem Foxi koti rollisse, nemad tegid. No ja ikka no, suunas, mina olin ka poistele treener, kuigi mul mingisugust kutset ei olnud, aga see ongi isade tahtmine selleks, et poigade. Ja. Poist on ka sul pikad, miks nad selle karate tegemist poolel jätsid? Tegelikult karate ei leidnud Põlvamaal mitte mingit tunnustamist. Kui poist tuleb ikka Euroopa tasemel medalitele ja Rootsi lahtistelt karikavõistlustelt, ma ei tea, kui palju medalid pojad on toonud, ei ole siin nende tegevust märgatud ega midagi, no ja raha ka ei saanud, siis lihtsalt lõpetasime ära selle. Aga vabariik ka ei vaadanud või see spordi? No jah, meid ei tõesti no, kas Ungarisse, Euroopan. Üle eestilistel meistrivõistlustel käiste? Jaa, sealt on arukad medalid, ma ei oskagi öelda, kui palju medalid on. Mis kaalus poist tegid? Kaalud muutusid ja Timo näites oli isegi paaril aastal vabariigi parim noor karateeka. Ta sai ühe aasta tulemuste eest kolm karikat. Ühe esikoha karika, ühe teise koha karika, ühe kolmanda koha karika. Need olid siis noorte kaataarvestuses esikoha karikas vabariigisse. Meeste arvestuses teise koha karikas ja kumitees oli kolmanda koha karikas, ta oleks saanud ka neljanda karika veel, kui üks võistlus oleks olnud veel, oleks ta teises kehakaalus saanud ka karika. Ja selle peale Karate Föderatsiooni peasekretär ütles, et see on arukordne nähtus, kus üks noor mees on nii edukas kõigis kategooriates. No ma kuulen sind ja mõtlen, et kuidas on võimalik, Eestis ei ole ju karate mingi põrandalune tegevus, omal ajal isegi käidi olümpial, ma ei mäleta neid mehi, et kuidas neid mehi ei märgatud või kuidas nii asi viltuleks. No siin olid teised prioriteedid. Selge. No vaatan, et isegi oled sa 2009. aastal saanud EOK-i matkaalase tegevuse eest tänu kirja. See oli mulle ootamatu. Sest ausalt öeldes, ma ei ole ennast eriti reklaaminud matkajana kuskil. Minu kohta ei liigu mitte mingit informatsiooni, mul ei ole matkatreeneri kutset, kuigi Timo läbis selle kadalipu ja sai teise taseme treeneri kutse. Mulle pakuti kolmandat, kui ma eksam ära teeksin, aga kui ma nägin,
milline koosseis seda eksamit vastu võttis ja millised olid nende teadmised, siis ma lihtsalt ei läinud seda eksamit tegema. Raha maksin ära eksami sooritamises, aga eksamil ei läinud. Sa oled selline konflikte mees siis? Olen küll, ise väine. et palju oma poegadega koos oled matkanud? Mitu aastat või aastakümmet? Praktiliselt ei olegi poegadega koos matkanud. Ei ole või? Ei ole. Poist on nii kõvad mehed ju. On küll. Ja. Aga nendel on oma... Selle sulle müts paha. Nemad on oma ette tugevad ja tead, kaks kõva pähklit ei sobi hästi ühte meeskonda kokku. Ma vaatan, et sind on Vabariigi tasandil Eesti kodaniku ühiskonna tegijate nominendiks 2005, 2013, 2016, 2017, 2018, 2019, 2020. Kes sind sinna istas? Ise istasid ennast või? Issand jumal, tule taevas appi mina ja esitan ennast nalja teed. Ma ei tea, kes esitasid. Ma tõesti ei tea. Aga see oli ikka Põlva maakonna poolt? Ma ei tea. Ma arvan, et ei ole Põlva maakonna poolt. Ja seda võis ükskõik kust või? Jah. Ega ma nendest asjadest ei tea, ma olen lihtsalt vaatasin. Esitada võivad need, kes on minuga koostööd teinud ja kuna ma olen koostööd teinud väga palju Võrumaaga, Järvamaaga ja Tartumaaga, siis ma ei tea, kust on mind esitatud. Ma tõesti ei tea. Ja ütled, see nominendiks see saamine, mis see tähendas? Noh, see on esit... Kas ajakirjandus tundis huvi, televisioon? Ei ole tundnud keegi huvi. Ei ole, ja. Lihtsalt, et see lihtsalt ja. Sina tead, võibolla siit Põlva ma tänavalt küsin, ja. Inimest ei teagi. Ei tea. Ei tea, jah. Jah, mina saan ainult näidata koos neid tänukirju, mis mulle selle nominendi eest on pealinnast saadetud. Nii siis maakonnas oled sa elutööpreemia kandidaat olnud 2015, 16, 18, 19, 20, 22, 23. Kas selle eestas siis siit maakonnast? Jälle ei tea. Ei tea. Ma püüdsin ükskord küsida. Aga palju neid kandidaat seal üldse oli? 10, 20? Ei, on 2-3 ainult. 2-3, jah. Ja sealt valiti siis keegi ja. Esimeseks. Ja. Aga siin te ei ole valitud. Ei ole. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 aasta jooksul. Jah. Ma ükskord küsisin, et kes mind on esitanud, siis ütled, et nad ei saa avalikustada neid andmeid. Nii, siis sa järjepidevuse kandja nominendik 2014, 2015, 2017, 2020, 2021. See oli siis maakonna või Vabariigi tasandil? Maakonna tasandil. Maakonna, ja. Põlva maakonna tasandil. Ja jälle ma ei tea infot, kes mind on esitanud. Ülo need on esitanud või? Ei tea. Ei oska ütelda. Nii, aasta isa nominent 2008-2020. Jah, seda ma tean, et ühe korra esitasid need, kellega ma olen väga palju koostööd teinud, keda aidanud ja teine kord esitasid pojad. Et seda... No, et sa oled tubli isa küll ja midagi öelda. Ja nüüd, kui väga tubli perekond oli. Aga... Noh, on siiani. Jah, no aga noh, abikas on sul. Jah. Kahju sellest muidugi, väga tore perekond. Aga aasta missiooni inimese nominent 2013-2015, mis see tähendab? Noh, see on, kes on nagu tulevikule mõteldes midagi ette võtnud. Noh, need olidki seotud siis nende meie nagu klubi tegemistega otseselt. Me nagu tegime neid sõnalist tantsulisi etendusi, tegime koolitusi ja siukse asju ja samas ma osalesin tolla ajal ka väga palju nende sihtasutustega, kes tegelesid nagu maaelu edendamisega ja lõimumisega ja siukste probleemidega igasugused koolitused, mul ei olegi enam meeles, aga kes need esitasid, seda ma jälle ei tea. Sest minu käest keegi mingit infot ei ole küsinud mingi esituse jaoks. Et ma ei oska mind näiteks ei ole, mina ei ole nii tubli mees kui sina oled, sa oled väga tubli mees, ma ütlen. Ja kõige lõpuks oled sa ka raamatu kirjutanud, mis see raamatu pealkiri on? Ma olen kokku 5 raamatut. 5 raamatut? Loen need ette. Esimene oli 30 Põlva matkaklubi 30 tegusat aastat. Teine oli spordiklubi Sundome 20 tegusat aastat, see oli paks raamat juba. Koos piltidega, jah. Ja koos piltidega ja kõik. Mul tuli meelda, et mina olen ka, sa kutsus mind, ma olen ka korras, seal kontserit käinud. Jah, siis kolmas raamat oli Isepäine Jüri Varik, mis mõnes mõttes on minu üks etapp elust. Neljas raamat on Vaatan jäge, mis on Aeg ja vesi, mis on kõige paksem 544 lehekülge.
ja viimane raamat sai nüüd jaanuaris valmis, see on need sõbralikud maud, kus ma kajastan siis kolme minu jaoks jõukest huvitavamat matka. Üks oli Kuriilidel, üks oli Suia jeel ja üks oli kõrbematk. Kui sa käisid matkadel, sa fikseerisid kõik seal toimuma, panid kirja, tegid pilte. Jah. Sa oled ise vatumees ka kõva. Olen, jah. Et, noh, matkadel ma varasematelt matkadel alati palusin gruppi liikmetel päevikuid pidada sellise arvustusega, et nad saavad päevikust mõned lehed mulle anda. Ma mõtlesin juba tollal, et võib-olla ma kunagi kirjutan matkamisest raamatu ja et mitte olla siuke egoistlikult eneseimetleja, siis et las teised matkajad ka avaldavad muljeid, mida nad matkal nägid, mis neile meeldis, mis ei meeldinud. Ja seda ausalt öelda paljud matkajad tegid. Mul on päris palju neid märkmeid ja mõni andis terve, saatis terve matkapäeviku koopia mulle, et ka sellised asju on olemas. Et ma ei ole nagu püüdnud. No, mina kirjutasin ühe raamatu ja see oli väga kallis. Raha kokkusaamine ajas pea halliks, et kuidas sul on olnud raha kokkusaamisega nüüd raamatu kirjutamisel? Kõik oma kuludega. Oma kuludega? Ja mind ei ole keegi toetanud mitte ühegi sendiga. Ja et ole tõttu... Oota, need raamatud maksavad ju väga palju, trükkimine eriti. Maksab küll, jah. Ja panid oma kuluga? Jah. Kus see raha said? Ma ei kulutanud ühtigi raha toimetamise peale, keelekorrektuuri peale. Ise tegid kõik? Kõik tegin ise, ei kulutanud kujundamise peale ja kõik need pildid ja need, kõik tegin ettevalmistus ise. Ainult pead jäid varandamata, tolle tõttu ma ei lasknud raamatuid vaba müüki, et kirja vigu on sees, sest ma ei loe tavaliselt oma käsikirju ka kunagi läbi. Et kirjutan valmis ja nii ta läheb. Ja kui keegi küsis, et miks ma ei lase vigu parandada või teksti korrigeerida, siis olen ütlenud, aga see ongi minu oma pära. No sina oled koos oma, Timo on vanem või noorem? Vanem. Vanema pojaga olnud Tähtvere siis vallas tööl päris pikki aastaid ja seal on selline firma nagu Accessilt Tartu Agro, mis siis tänase valitsuse otsusega, nii ma lugesin eile uudistes, taetakse, temal on 3000 hektarit maad, mis on riigi renti maa, oksjoni panna, mis ühesõnaga tähendab siis selle väga võimsa, väga toimiva firma põhjalaskmist, kus töötab üle 100 inimese, kus lehma kohta lüpstakse 12 000 liitrit aastas, kus on ehitatud siis biogaasi tehas, mille gaasil sõidavad Tartu linnas 65 bussi, et miks valitsus teeb selliseid käike oma põllumehe vastu? No kas siis raske on see pikendada lepingud, tõsta renti hinda, milleks, ma saan aru, muidugi need on kõik magusad maad, nagu sa tead, sa olid seal ju Tähtvere vallas ametimees, mis ametis sa pidas seal? Arendusosakonna juhataja. Oh, jumal, arendusosakonna juhataja. Ma tead, et need on mesi magusad maatükid Tartu linna lähedus. Palju Tähtverest Tartu on 5 kilometrit? Ilmatsalust on linna, jah, 7 kilometrit. 7 kilometrit. Jah. Oh, jumal. Ja noh, kuna need Tartu agromaad on kohe ringteeni välja, siis ma tean, kuna minu endine töökaaslane on Tartu linnas, tean ka seda, milline huvi on nendele maadele elamute ehitamiseks ja ettevõtete ehitamiseks. Et see kõik on nagu mulle tuttav. Aga mis puutub nüüd Tartu Agrosse, siis ausalt öeldas, noh, kui ausalt öelda oma arvamus, siis see on järjekordne näide Eesti maaelu ja ettevõtluse hävitamisest. Et valitsusel ei tasu pugeda mingite eurodirektiivide taha. Nõukajal Eesti ettevõtete juhid ja parteijuhid ja maarajoonide täitekomitee esimeed sõdisid eelkõige oma
piirkonna huvide eest, mitte ei täitnud Moskvas tulevaid mingeid direktiive ja suuniseid 110 või 150%. Ja Tartu Agro kõige kurvem on see, kui see maa läheb tükkaval erastamisele, siis Tartu Agrol praktiliselt ei olegi võimalust neid maid omandada, aga samas on teine lugu, mis on palju kurvem, et Tartu Agro on rajanud väga uhked karjalaudad nii Vorbusele kui Rahingele kui Ilmatsallu ja kui nüüd see maa läheb tükkeldamise, siis sisuliselt kõik need ooned ja rajatised ja tegemised peab Tartu Agro lõpetama ja see oleks katastroof ausalt öelda sellel piirkonnale. Töötajad oli seal 110 praegust minu teada või natuke üle, oli kunagi rohkem, aga kuna Sigala juba sunniti sulgema selle seakatku tõttu, siis neid töötajaid jäi vähemaks. Et see... no, mingit seakatku ei olnud, aga mul on hea kuulata, et sa oled aus ja otsekohane mees ja ütled seda välja, mida mõtled, aga ma mõtlen seda, et nüüd ta kuulub Tartu linna alla. Ja. Tartu linna juhib Reformierakonna mees Urmas Klaas, kes on Reformierakonna aseesimees. Yeah. Tema on väga lihtne öelda, me ei tee seda, sest see on minu sissetuleku allikas Tartu linnale. Aga miks ta seda ei tee? Selline on Reformierakonna poliitika, seal ei olegi muud midagi. Ja kuna minu teada Tartu agrojuhid poliitikaga eriti ei tegele, kunagi oli küll Aavo Mölder rahvaliitane, ilmselt sellest ajast peale ongi tekinud ka see, et rahvaliit oli vaja hävitada Eestimaalt ja eks tollega siis on ka teatud siuksed järelkajad nüüd märgata. Loomulikult Tartu linnale on Tartu agrot vaja igas mõttes. Ja see biogaasijaam, tõesti, ma tean väga hästi seda rajamist, kui palju sai sõditud selle nimel, küll keskkonnaametiga, kes ajas, ma ei tea, ulmelisi nõudmisi taga, küll oli seal mõned inimesed Tallinnast, kes ei tahtnud, et see biogaasijaam tekib, kuna pidi transport suurenema nende majast 100 meetri kaugusel oleval teele ja palju muid takistusi oli, aga see sai ikkagi tehtud ja lisaks sellele, et 60 bussi Tartus sõidavad biometaaniga, saavad ka Ilmatsalu elanikud said vähemalt. Tol ajal, kui ma töötasin seal, suveks sooja vee tasuta ja ka küttekulud olid neil odavamad. Ma kõike seda kuulan. Ma ei olnud selle kõltse kursis, aga kuna ma olen ka võitletüüd nagu sinagi, siis ma hakkasin seda uurima. Ma olen selle mehega ka siin juba saate teinud. Aga mind imestab see, et Tartu linn, kus elab 98 000 elaniku, ei taha võidelda ainukese siukese võimsa tööstusharu eest, nagu on põllumajandusettevõtte aktsiaselts Tartu Agro. Ma ei saa sellest aru. Nad ei tee midagi selle heaks, valitsus võtsi otsuse vastu, ma ei tea, kuidas see on nüüd maailuminister või? Yeah. Hartmann, mida yeah. ta ei mõtle, tuli öeldi. Ja lihtsalt lasevad selle asja ära lõhkuda. No see on jah, poetakse mingi eurodirektiivide taha, et kui soodustingimustel anda mingile ettevõttele kas või maatrendile, et see on nagu konkurentsivõime hävitamine või soodustuste lugemine, no mis konkurentsi seal Tartu Agrol kellelgi pakkuda on, mitte mingid. Ja maa on tõesti riik võib siiski oma maad hea peremehelikult kasutada ja anda selle tervik varane Tartu Agrole, seda enam, et Tartu Agro on väga palju teinud, et need maad üldse korras oleksid. Ta on neid korras hoidnud, on tohutud kulutusi teinud maale teedevõrkude korras hoidmisele ja noh, elanikele on ta loonud tingimusi töölkäimiseks. Need laudad on kõik väga korras, et miks peab siuks ettevõtte üldse panema oksjonile ja juppavale ära jagama, sest me ei tea, võib-olla
mõned välismaalased tahavad osta nii nagu näiteks Lähte piirkonnas endise Soodaga sovhoosi maid on ostnud mingid välismaalased, kes seal suurt midagi enam ei teegi, et lihtsalt hoiavad maad ja võib-olla istutavad ka, lasevad metsa istutada. No milleks seda jama vaja on? Ja Tartu lähedale. Ja Tartu lähedale. Et Urmas Klaasil piisaks kahest sõnast öelda erakonna juhatuses, et see ei kuulu lammutamisele, ei kuulu hävitamisele ja ei kuulu oksjonil minekuks ja oleks asi lahendatud. Loomulikult, tema sõna maksab. Ja. Nii selle pooletunni lõpus küsin sa käest ilmuti Sotimaal. No mis sa oskad meile sealt siukest olulist ära rääkis? See oli siis tavaline matke. Jah. Mitmeks käiste? Meid oli ikka päris hulga. Hulga, jah. Ja. Ja kaua see oli? Kaks nädalat. Sotimaa, no ma olen kuulnud, et siin on olemas Sotimaa, aga kuidas ta sinu silmadel nüüd sa kirjelda meile siin? Ma käisin teist korda tegelikult Sotimaale. Esimene kord oli mul, noh, siukene, mulle Sotimaal tegelikult tuttavaid, Volsal Bellingsüsteemi president oli mul hea tuttav ja esimesed korrad tema poeg aitas mul Sotimaaga tutvuda natuke ka Inglismaaga, aga seekord siis kasutasin neid võimalusi, mis nagu meelde olid jäänud ja neid kohti vaadata. Sotimaa on ime ilus paik, ta on ooldatud. Mind võlusid need kiviaiad, ilusad teed, mäed, suured järved ja muidugi inimesed. Ma nägin sealseid ettevõtteid. Mulle meeldis see, et ettevõtetes erinevalt Eestist on seal perekonna traditsioonid väga võimsad. Seal on ettevõtteid, mis on asutatud 1820. aastatel ja kus ainult ühe perekonna liikmed töötavad. Näiteks käisin sellises viskiteases nagu Etro Tuur, väga kuulus. Me ei tea sellest mitte midagi, aga see firmas on 4 põlvkonda korraga tööl. Ja vanaisa käib kui autoriteet, keda pojad kuulavad kõrvad kikkis, kellele ühtigi sõna kunagi vastu ei öelda. Tema on peamees, aga ta ise ei tee enam midagi. Tema ainult kontrollib. Meid võttis ka seal päris viisakalt vastu, pakuti ka viskit, väike drink. Viski oli väga kallis, seda müüakse ainult lordide kojas ja pudelinnad, poolelisse pudelinnad hakkavad 400 naelast. Et ma jõudsin... Mis eurodes on? No eurodes natuke rohkem, kuskil 450 eurot. Või jumal! Aga mingi palju tal seda kangust on? Oleneb aasta käigust, et alates 40 graadist kuni 70. Et Daniel oli ka 80-aastast viskit püttides, nägime ka neid pütte kõiki, mis juba olid pealt kerge tallitunud või sellise kohaga. Ja väga viisakalt võeti vastu ja nad elavad madalates väikestes majakestes, mis on üksteise otsa põlvkondade järgi ehitatud. Ei ole siuksid villasid nagu meil on. Ei olnud seal ka uhked siuksid siipe nagu meil siin Eestimaal sõidetakse ringi. Nad olid väga tagasihoidlikud, aga viski oli hea. Ma suutsin oma poegadele ka siuksid 20 millimeetriselt pudelikest tuua. Suuda ei eks maitsta, sest see maksis ka 20 eurot see 20. Aga minu jaoks oli ka eriline soov teist korda Lonessi järves sujuda, kuigi ka see kord oli ilm natuke soojem küll kui eelmine kord, nüüd oli 18 graadi õhutemperatuur, vesi oli ikka jätkuvalt kuskil 14 graadi juures. Ma ei tea, 5 inimest vist julges meie grupist ujumas käia, ülejäänud siiski eelistasid kaldala alla. ja kohalikud käisid jopedega ringi, noh, me olime sellest kergemas riides natukene. Ja noh, muidugi kõik need, ütleme need ettevõtted, kas või noh, võtad Edinburgi või võtad Glasgow või mis tahes linna seal, nad on hästi korras. Väga palju on pühendatud just sellele, et inimesed, kes seal on, et nad tunneksid ennast koduselt.
see hoolitsus rahva eest on ikka selline, et on. Muidugi jah, hinnad on, võib ütelda, et hinnad on kallide. Ka palka siis? Palk on ka kalli, suure. Et nende jaoks need hinnad ei ole kallid. Meie jaoks küll. Aga matkajana mina leidsin ka kohti, kus ma sain odavamalt süüa, kui näiteks Eestis Tallinnas saan süüa. Kus ma sain odavamalt elut, kui näiteks Tallinnas elu on. Et kõik on võimalik leida, sest seal on igale elanikkonna kihile on olemas midagi. Ja muidugi, mis ikka fantastiline, see torupilli mängimine. Meil ennestus näha ka ühte abielu registreerimist, kuidas seal torupillid mängisid, tänavatel mängisid torupillid. See oli midagi sellist eksootilist. Meil ei näe seda. Nad olid kõik rahvariietes. Ja see pulm oli ka väga huvitav. Kõik olid maskeeritud. Ja ämmastas üks vana ära tuleb roosas ülikonnasse. Daam on hoopis teistes värvidesse ja noh, maskid muidugi ees, et eks nad kansid mingid sellist auväärsete inimeste riidid võib-olla, et lihtsalt see oli väga huvitav. Ja kuidas see mägiveise liha on? Noh, liha on ikka liha. Oleneb sellest, kuidas teda sisse tehakse. Aga nad oskavad süüa teha. Peab mainima. Muidugi mina eelistasin rohkem kalasaadusid süüa ja need sipsid ja igasud kanad ja need ma jätsin nagu tagaplaanile. Veini oli vähe, seal õigemini ta oli ka küllalt kallis, et ei kulutanud selle peale, aga kuna ma kogun ka alle pudeli silte, siis kannu õlle asemel eelistasin lasta lauale tuua pudeliga õlle, et niimoodi sain ma ka silte. Selge, me teeme siit väikese muuskese pausi, küsijana Toomas Paur ja minu vestluskaaslane, rännumees, matkakuru, omavalitsustegelane ja tubli mees Jüri Varik. Saatsid sinu teele,
Jätkame saadet küsijana Toomas Paur ja minu vestluskaaslane Jüri Varik. No Jüri, kui sa oled nüüd matkanud siin ka mööda Eestimaad, kas selle 34 aastaga on see loodust kuidagi rohkem risustatud kui Nõukogude ajal? See on väga hea küsimus. Ja ausalt öeldes sellest rääkimine on minu jaoks väga raske. Meie loodusele mõeldes tuleb silma pisar. Ma olen sündinud väga ilusate Keema järvede kallastel. Ühel pool kaldaid oli minu sünnikodu, mis oli päriseks ostetud 1780. aastal ja kogu see küla sisuliselt on tekkinud sellest kunagi ostetud sünnikodust. Et seda piirkonda ma iseloomustaksin väikeste vooredena nagu Vooremaal. Nende vahel on järved, Keema järved ja need olid nõukaajal looduskaitse all. Seal kasvasid imeilusad käokingad ja paljud teised huvitavad lilled. Neid järvi ja nende vahel olevaid liitusi toiti korras. Kui ma nüüd olen käinud seal järve ääres, ma ei leia enam isegi rada ülesse kohta, kus omal ajal sai ujumas käidud, ei ühel pool ega teisel pool suurt Keema järve. Sellest järvest väljub maru aja, mis suubub Mustjekke. Mustjegi teatavasti jääb nüüd Nursipalu laienduse territooriumile, kus seda järve reostatakse meeletute mürkainetega, mis lõhkem paugutamistel kaasnevad. See jägi suubub Koivajekke ja Koivajest läheb ta Balti merre Riia juures. Et kõik need mürgid ja need jõuavad sinna. See on üks teema. Teine teema on, kui me vaatame, millised on metsade olukorrad. Ma käisin nüüd sel nädalavahetuselgi Põlvamaal ringi. Käisin Ilumetsas, käisin Rebasmäel, käisin Valgjärve ääres Meenikunnus ja Meenikunnu rabas. Ja ausalt öeldes, ma ei ole sellist hävitustööd näinud, nagu praegust on. Looduse poolt maha murdunud ilusad, suured, võimsad puud on jäetud mädanema ja ma ütleks niimoodi, et kui need puud välja vedada, siis ei oleks vaja seda metsa praktiliselt pelleti jaoks ja muuks jõukseks müügipuuks üldse vaja raiuda. Taevaskohas on suured puud maha murdunud, kus saaks 2,5 tihumeetrit korraliku ehituspalki. No miks need jäetakse sinna vedelema? Nüüd võtame teise momendi. Ma tahaksin tegelikult siin kohal lugeda ühe väikse katke oma poeg Timo ühest tantsuetendusele, mida me laukannes Lätimaal esitasime teemal mets ja puu. Ja kus me rahvatantsijatega esitasime ligi 50 minutilise programmi, mida kanti ka Läti televisioonis üle, olgu mainitud, et Eestis ei ole mitte keegi meie tantsimise vastu. Ükski ajakirjanik, ükski televisioon ei ole huvi tundnud, aga Lätis kanti meie etendust üle. Ja selles on väga ilusad laused või sõnad. Mets on puude kodu, igal puul on seal õigus olla. Kuid igaühel on ka oma ülesanne. Mets koduna püsib terviklik ja tugev täpselt nii kaua, kuni seisab sirgelt ka kõige väetim, ehk nõrgem tüvi. Nagu kodus toetavad pereliikmed 11, nii on ka metsas, kus iga puu on naabriks toeks, eriti siis, kui metsa on külastamas säikese torm või tihelume sadu. Üheskoos ollakse murdumatud, aga mets on ka nagu orkester. Vahel on kuulda vaiksed kohinad, vahel muutub metsakohin võimsaks, ehk nagu pillimet ütlevad fortissimoks. Vahel rikastab vaikset metsakohinat, mõne üksiku linnu, plöödina kostev laul, aga vahel võib kuulda ka karu, mürgamist ja undi ulgumist. Võt need sõnad on mu poja tekstist ja sellisena peaks meie mets ja loodus olema kogu aja. Aga mets on, või meie loodus on üldse väga väheste seaduste lõputu kombineerimine.
ja mingil määral ka kordumine. Maakeeles öeldan on laulab loodus vana tuntud viisi arvukates versioonidesse, mida iganes me loodusel inimeste jaoks varuks tuleb leida, tuleb loodust austada, tuleb loodust tunnustada ja hoida, olgu see nii ebameeldiv, kui tahes, olgu see riigikatse seisukohast nii vajalik kui tahes või olgu see majanduslikult nii kahjulik kui tahes. Aga see, et me loodust ja metsa ei hoia, hävitab meie rahvust, hävitab meie rahvuslikku identiteeti ja ma ei tea, mida meie tulevased inimesed ja meie järel tulevad inimesed hakkavad meist mõtlema, kui me hävitame teadlikult oma imeelusat loodust. No, me oleme siin saates rääkinud, et tegelikult võib raiuda 8 miljonit tihu aastas. Meil raiutakse kuni 13. Ülle Arju kirjutas pika artikli sellest, aga kuidagi, ma ei tea, meedia, kogu see meedia nii kirjutav kui näitav, ei tõsta seda teemat tugevalt üles. Võtta sina, kes oled matkamees, mina vaatan ka tee äärest ja näen, et raiutakse ja seal nüüd on võsa, et aga sina lähed sügavasse metsa, sa näed seda kõige täpsemini, mida meist paljust ei näe, võib-olla on veel neid, kes kõnnivad. Sellepärast, et meie tippjuhid ei ole spetsialistid, vaid on poliitikud, kui täpsemalt öelda, siis võib-olla nende kogu elu ongi ainult poliitilisel maastikul kulgenud, nad on eluvõõrad tihti ka seal keskkonnaametis ja ministeeriumis töötavad inimesed, kes võib-olla pole isegi Kagu-Eestis käinud või ei ole alutaguse metsades käinud, kes võib-olla on bussiga kuskilt läbi sõitnud ja imetlenud neid ilusaid paiku lihtsalt bussiaknast või autoaknast ja nad ei teagi, mis tegelikult Eestimaal on. Teine asi on, et kui nõukaajal oli loodus prioriteet, siis nüüd on raha prioriteet. Ja kui üteldakse, et korruptsiooni meil Eestis ei ole, võib-olla ei ole korruptsiooni, aga raha mängib suurt rolli ka otsuste tegemisel. Ilmekas näide on see, kuidas valetatakse inimestele. See valetamine on tõesti ületamas igasuguseid piire. Ma toon mõningad näited kas või Nursipalust. Kui alustati seda Nursipalu laiendamist, esimene laiendus oli kuskil aastate 1900 või 2010-2012, ma võin aastatega natuke eksida, siis viidi see Nursipalu laiendus 3100 hektarini ja lubati rahvale, et rohkem Nursipalut enam mitte kunagi ei laiendata. Lubati, et tehakse müratõkked ja kõik sellised asjad. Mitte midagi ei ole tehtud. Nüüd hakati jälle kuskilt umbmääraselt peale, et teeme uuringud, kas seda laiendada saab. Aga samal ajal uuringud sisuliselt ei tehtud, hakkas kohe räige ehitustee peale. Ja nii alustati näiteks 2023. aastal ilma igasuguste uuringuteta, planeeringuteta ja kohalike omavalitsustega koos kõlastamata ehitustegevust olukorras, kus valitsus ei olnud veel mingit otsust vastu võtnud Nursipalu harjutusväljaku laiendamiseks. Kõige kummalisem oli see, et hakati tegema uut teed põhiliselt soise ala peale ja jälle ilma uuringuteta, ilma kõigeta. Ja seda tehti kaitse otstarbelisel eesmärgil, et seda on vaja Nursipalu harjutusväljakule. Nüüd on see tee ilma projektid, et ilma milletagi valmis tehtud ja tahetakse maanteeametile üle anda. Kuidas siuk asi saab võimalik olla, et soperdatakse midagi kokku ja tehakse? Teine asi on see selle tee jaoks tehti raadati isegi 50 meetri laiune riba metsa sisse. Teine asja on minu kodukandis, Utsali külas. Selle läheduses, ma elan Nursipalust suhtes ligidal linnulennult, olid Nursipalus väga haruldased
pohlaametsad, seenemetsad. Me käisin seal vanaemaga praktiliselt igal suvel Marjale. Seal oli Nõukogude raketibaas. Sinna ei võinud 20 meetrit sellest piirde aiast ligemale minna. Ma mäletan väga hästi lapsena. Ma olin vist 6 või 7 aastal, ma ei osanud ühtegi sõna vene keelt. Ma ei osanud ka lugeda, mis seal siltide peal oli. Ja sattusin selle aiale ligemale, kuigi vanaema ütles, et ära väga ligidale mine. Ja kaks sõdurit seal käisid. Ja siis nad midagi rääkisid omavahel, siis tõmbasid mind niimoodi sinna aiale ligemale. Keitas õlgu, kui läksin. Üks sõduritest jooksis ära, tuli natuke aja pärast tagasi, viskas üle aia mulle suure sokolaadi. Mul on hästi meeles see suur sokolaad, ta oli punase paperiga. See oli esimene kord, kus ma sain sokolaadi oma elusse. Nüüd on see kõik üles songitud, sinna on piinlik minna. Sealt läheb läbi rõuge jõgi, millele rajati silda. Kohati oli siuke tunne, et jõgi on vastu voolu pandud käima või hoolama. Ja seal on Natura 2000 alad, tehti uuringud, kus näiteks Timmese Natura ala üldse ei käsitletud, aga seal on mustade kurgede pesitsuskohad. Nursipalus on ligi tuhatkond palu karukella kasvukohta, mis on mitte ainult Eesti kaitseal, vaid rahvusvahelise kaitseal. Üteldi, et noh, need istutame ümber. Issand jumal, kas nendel inimestel üldse mõistust peas on istutada karu kella ümber, siin lähe kasvama. Ja tema koht on ikka seal, kus ta kasvab. Kolmas asi on see, et kuna sealt läheb ikka läbi jõgi ja lähevad järved, õigemin kaks jõge, mis veevad vett igale poole, siis kas või ühe aubitsa mürsu lennutamisega ja lõhkemisega eraldub cirka 4,05 kilo mürkaineid. Kuidas, kui kaugele need lendavad? Keegi ei tea seda, seda ei ole uuritud. Kuidas nende mürkide mõju põhjale meile mõjub, inimeste tervisele mõjub, loomadele mõjub? Mitte keegi ei uuri seda. Müra, mida ma olen isegi kodus põlvas kuulnud oma toas, kui need rasked relvad tulistavad. Ja on teada uuringute põhjal, et üle 50 detsibelline müra tekitab juba südame iseemiatõbe, tekitab veresoonkonna haigusi, infarkt, insulti, diabeeti ja depressiooni. Ja meil räägitakse 100 detsibeli, et kui müra ületab 100 detsibeli, siis hakatakse meetmeid rakendama. Tule taevas appi, Taanis on näiteks juba 20 detsibeli peetakse ohtlikuks müra tugevuseks. Millest me räägime? Mitte keegi ei ole meie kaitsevõime tugendamise vastu, aga me tahame, et neid tehakse seadusi austades ja inimeste huvisid kaitstes. No sina, nagu sa oled tubli mees, igal pool, kus vaja, sattusid selle Nursipalu, seal oli mingi toimkond. Ei, seal on, MTÜ on, aga... Ei, sa olid selle juht? Ei ole. Või suuna või kes olid? Ei ole. Sa mingi mees seal olid? Ma olin Võru vanemate kogus juhatuse liige. Juhatuse liige, aga sa tegelis selle probleemiga? Jah, kuigi palju. Kuigi palju, jah. Aga miks see nüüd nii vakka on jäänud? Ei ole vakka jäänud. Need Nursipalu kaitsjad esinevad väga tihti, aga meedia lihtsalt ei kajasta ühtegi nende ettepanekud. Nüüdki avaldati meediasse Mirjam Mõtuse poolt väga vale informatsioon Nursipalu piiride korrigeerimise kohta, kus oli kirjas, et inimesed on huvitatud isegi oma talude andmisest Nursipalu väljaku alla, mis absoluutselt tõele ei vasta ka tõele, et 21 talu on need, mis tuleb sealt ära viia. Tegelikult nüüd laiendusega muutus nende talude arv 27 peale, tegelikke talusid on veelgi rohkem. Siiani on 10 talu suudetud ära osta riigi poolt. Inimesed lihtsalt ei ole oma sajandite pikkusi rajatud kodudest valmis lahkuma, sest midagi asemele ei anta, see hüvitis, mis on, ei katta kulusid. Teine näide müra uuringuteks anti 500 000 eurot Võrumaal. No mida sellest saab teha?
ligi 3000 talu jaoks või elamise jaoks. Et noh, nüüd siis räägite, et ainult 62 talu saavad seda toetust, aga mida ülejäänud teevad, peavad ikka seda müra taluma ja esimeses järjekorras antakse ainult seal vähesele arvule taludele ja sedagi ainult 8000 euro ulatuses, mida 8000 euroga saab teha, noh, kes ehitust midagi jagab ja praegustest hindadest teab, et sisuliselt midagi teha suurt ei saa. Aknad ei ole ainukene probleem, akende vahetus ja uste vahetus. Seal vajab maja tugevamat isolatsiooni ja teine asi, inimesed ei saa päevade viisi toas elada, on vaja väljas olla, lapsed tahavad õues mängida. Selle ohutsooni jääb ju Sõmerpalu lasteaed, jääb Nursi lasteaed, kas nende laste päevad on siis ainult tubades olemiseks, et palju küsimusi on õhusse. Ja nendele vastuseid ei ole, kui on kohtumised, siis aetakse mingid käojaani, näiteks oli Võrus Nursipalule vee kasutusloa andmise avalik arutelu, keskkonna amet oli kohal ja räägiti 70 kuubmeetri vee kasutamisest päevas, samal ajal kui igal pool juba liikus info, et päevas kasutatakse vähemalt üle 400 kuubmeetri vett, keskkonna amet taotleb luba 70 kanti jaoks, noh, too ei ole tõesti mingi kogus, aga 400 kantmeetrit vett päevas, pumpade võimsus on ligi 500 kantmeetrit, et see on küll oht. Ei saanud vastuseid, kuhu läheb näitesse tehnika, puhastuse vesi, räägiti mingist kraavist ja et noh, kuhu kraav läheb, kindlasti kuhugi ojasse, aga et mingid puhastusseadmed on, aga tankide või soomukite puhastamisel ei tule ainult pori, vaid tuleb ka võib-olla õlisid ja tont teab mida, miks neid ei puhastata. Ja sellised küsimusi on niivõrd palju, et see teeb muret inimestele. Ei, ma mõtlen, et kas see Nursipalu oli sealt tubli mees seda, kas mingi ajakirjandus on sinu vastu huvi ka tunnud? Ei ole. Ei ole? Ei ole. Ei meedia, ei? Ma ei meedia. Raadioama? Ei, ei. Aga sa oled ju tubli mees? Ei ja ole. Tead palju? Ma olen kremlimeelne. Mis kremlimeelne? Sa oled oma Eesti riigi ja oma rahva eest väljas. Aga ma mõtlen seda, et kui palju see nüüd, ütleme, seal nõukuda, ma tean, noh, kuulsin, ma ei ole seal käinud, ma ei tea midagi, et seal oli omal ka mingi baas. Raketibaas oli. Raketibaas oli, jah. Ja kui palju nüüd see kordades on suurenenud? Noh, to raketi baas minu tead oli kas 90 hektarit suur või midagi taolist. Aga to, ütleme, to nii ei häirinud inimesi. Kuule, no... Eks sa häiris ikkaga? Ei, meid küll ei häirinud. Ma mõtlesin, me käisime seal seenel ja me ei märdanudki. Ma sõitsin sealt pidevalt mööda autoga, sealt läks Sõmerpalu Nursi tee, läks mööda vahetud okastraadi või selle kõrvalt. Ma ei näinud seal ühtegi sõdurit, ei näinud linna peal ühtegi sõdurit liikumas. Ma ju elasin Utsalis ja koolis käisin Võrus ja pidevalt sõitsin ka seda teed mööda. Eriti kui abiellusin, siis abikäes elas Sännas. Noh, minult oli Sänna kõige odavam ja lühem tee ikkagi Sõmerpalu ja Nursi kaudu. Et sõitsin kõik aegselt mööda. Ei näinud me seal sõdurit liikumas ja midagi. Mõni arva, mõni üksik seal aia äärest olgendas. Aga ütleme, nüüd on ta kordades kasvanud, jah? Jah. No, nüüd on 9000 hektarit. 90 ja 90 000. Jah, 9000. 90 ja 9000. Püha jumal. 100 korda. 100 korda, jah. Ja. Seal on siis peale rakettide veel siis need suured laskekahurid plus tankid, jah? Ma ei tea, mis seal on. Ma tean, et tankid on ja suurtükid, aubitsad ja noh, seal teostatakse igasuguste miinipildujad ja needega tehakse harjutusi. Ja kõige hullemad on need kõud, ehk K9-ad, liikursuurtükid, mille laske kaudus on 30-40 kilometrit, nendega hakatakse tulistama Nursipalu harjutusväljakul olevatele uksualadele kuskilt mõnistest või missost või põlva ligidalt või ma ei tea kust, et need kuulid lendavad üle inimeste peade ja kus on garantii, et mõni ei kukku ka kuhugi talu peale või on teab kuhu. Praegust ei lasta veel?
Praegust vist ei lasta veel, jah. Need pidid sügisel tulema kunagi. Joo, vahepeal ütleme, oli see teema väga kõrgelt üleval, kõik Pevkurid ja kõik, kes seal käisid. Nüüd on kuidagi, nüüd käis Pevkur seal, lips ees, oli avamine. Jah. Ja ma vaatasin, et teema on inimestel kaupal saadud, teema on korras, kõik tuleb välja, et ei ole. Midagi ei ole korras, sest enamust talude omanike ei ole valmis oma kodudest rajama. Seal on ka mõned suurtalud isegi jäävad ja kõige huvitavam näiteks selle uue nüüd kinnitatud plaani järgi üks talu jääb nagu ruudu sisse, nagu ütleme, siit läheb Nursipallu laienduspiir siit ja siit ja talu on siin keskel, et kuskil 200-300 meetrit kummaltki poolt on taluni, aga on siuke nurk jäetud sisse. Ei saa üldse aru. Teine on need uksualad, noh, nüüd ka tehakse veel neid uksualasid rohkem, no need on need kohad, kuhu tulistatakse, kus need mürsud lõhkevad. Täpsusi harjutatakse. Üks tuleb ka näiteks Sudali külale nüüd veel ligemale. Ja kui ma viimati kodukandis käisin, siis minu kodust umbes 600 meetri kaugusel see ilus mets oli kõik sügavaid kraave täis kaevatud ja üles songitud. Seal noh, ei olnud võimalik enam liikudagi. Aga ometi oli see koht, kus ma käisin lapsena karjas, loomi karjatamas, kus me käisime seenel, kus ma õpilasena tegin metskonnas sihte puhastamas, käisin kraave puhastamas, et oleksid sihid korralikult, et kvartalid ilusti täistatud, kus korjasime metsaalt murdunud puuoksi, et metsaalused puhtad oleksid seened marjad kasvada saaksid. Aga sealt vedasime ka seljas eina kodus lõunaks loomadele süüa, et nüüd ei ole sellest midagi järgi jäänud. Ja imelik on see, et Eesti on väga väike riik, 45 000 ruutkilomeetrit, ja siia ehitada sellised suuri siis neid kohti, kus siis harjutada laskmist ja muud. No ma ei tea, võibolla kuskil seal põhjapool on paremad kohad, kui tulla siia Lõuna-Eestisse, kus on väga ilus loodus, haruldane loodus, kus on väga ilus kogu see siis looduslik foon, et miks siia just tehti, ma ei oska öelda, aga nüüd on. Ja kas need inimesed, kes seal nüüd olid see toetusgrupp, sa sinna ei kuulud? Mm-mm. Et kas need on siis käed tasku pannud ja allanud? Ma ei oska selle kohta ütelda. Ma püüan olla sellest natuke kaugemal. Sõna võtan ainult seoses sellega, et mu sünnikodu ja seal elavad lähisugulased on väga ligidal sellele ohutsoonile. Või ohutsoonis õigemini ja selle piirile. Mõned isegi mõne 100 meetri kaugusel, noh, minu sünnikodu jääb kuskil 600 meetri kaugusele ja minu lähisugulaste oma täpselt sama kaugele. Et selle pärast ma võtan sõna ja loomulikult ma olen seda meelt, et Eesti ei vaja nii suurt sellist harjutusväljakut Vene piirile liiga ligidale, sest näites on kohti, kus riike, kus näites taheti ka NATO baase rajada, kuid kohalike inimeste vastuseis oli nii tugev, et see tekitab kohe nagu sõja ohu Venemaaga ja siis loobuti nendest paikadest. Aga siit tuleb ka teisest küljest vaatata. Väga osavalt on manipuleeritud kohalike omavalitsustega ja on toodud siuke näide nagu kohaliku kasu instrumente. Milles see kohaliku kasu instrument väljendub tegelikult, seda ei ole lahti räägitud, aga kes natuke mõtleb, see saab aru, et see tähendab eesti keeles seda, et kohalikele omavalitsustele antakse selle jaoks raha, et õiged otsustajad pukki pandaks ja kohalikele elanikele see jama, mida kavatsetakse teha, kõik ilusate sõnade saatel kurku topitakse. Volikogude ja vallamajadesse seega pääsevad inimesed, kes on sobilikust erakonnast või kes gastroleerivad kuskilt kaugemalt ja kes ei tunne kohaliku elu vastu, inimesi ei tunne mingi tuvi.
Kas sa järgmistel sügisel toimuvatel kohalike valimistel ka kandideerid? Ei kandideeri. Ma sa ei... oled veel hea välja, sa oled sportlik mees veel. Jah, aga keegi ei ole huvitatud minu kandideerimisest, sest ma ei ole müüdav. Või õigemini, ma ütleks, et olen müüdav, aga minu hind on vähemalt 2 miljonit. Seda ei taha keegi maksta. Jah, sellepärast mind ei võeta ka kuhugi nimekirja. Aitäh, Jüri Varik, sa oled tõesti tubli mees ja ma imestan, miks sulle ei ole seda nominenti antud, sest sa oled väga palju tööd teinud oma laste kasvatamisel, oma perehoidmisel, sa oled arendanud Eesti elu ja oma kodukandi elu eest välja, nüüd me kuulsime, sest ma seda ei teanudki. Aga andeks, aga nüüd saime teada, nii et osun, et meil on rääkimisi küll järgmistes saadetes. Aitäh sulle! Aitäh! Sirru lüüa ja heita endalt orja rüü. Loomis hoot või kloode koot või Toomas Pauri, autorisaade.